Devotional Novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Loving Father, we pray for a boundless confidence and trust in your divine mercy, and strength to accept the burdens and suffering that bring immense goodness to our souls and that of your Church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart, and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion, and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede on our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, you who live fully in prayer and in love of God, teach us to humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because His love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us a faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, I raise my prayer to you. Strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace. Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mary, Mother of Jesus, and Mother of us all. You, the spiritual son of Saint Francis of Assisi, and the father of many souls, brought back to life, kindly see to our spiritual and material needs. Padre Pio, you who live fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit, you work great miracles. We turn to you in trust. Support us in kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope to reach, where we can contemplate for eternity the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Padre Pio Healing Prayer. Saint Padre Pio, on this day, I come to add my prayer to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be healed, and forgives those who forgive. Your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify the crucified Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierce your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo add sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special requests.
Silently mention your requests. Bless me and my loved ones in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Litany of Padre Pio of Pietrelcina. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate, Pray for us. Saint Padre Pio of Pietrelcina, Pray for us. beloved of God, Pray for us. imitator of Jesus Christ, Pray for us. good shepherd of the people, Pray for us. model of priests, Pray for us. light of the church, Pray for us. adorer of the Blessed Sacrament, Pray for us. faithful son of Saint Francis, Pray for us. marked with stigmata of Jesus, Pray for us. patient in suffering, Pray for us. helper of the dying, Pray for us. director of souls, Pray for us. heart of gold, Pray for us. apostle of mercy, Pray for us. worker of miracles, Pray for us. consoler of the afflicted, Pray for us. lover of the most holy rosary, Pray for us. helper of souls in doubt and darkness, Pray for us. comforter of the sick, Pray for us. example of humility, Pray for us. source of wisdom, Pray for us. mirror of the divine life, Pray for us. lover of Jesus crucified, Pray for us. resigned to the will of God, Pray for us. doing good upon earth, Pray for us. filled with the spirit of self-sacrifice, Pray for us. our help and hope in all our needs, Pray for us. vessel of the Holy Spirit, Pray for us. leading us to Christ, Pray for us. our spiritual Father and Advocate, Pray for us. crowned with the glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God our Father, you help Saint Pio of Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, Pray, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening. Maya pabiyang ipuke kongan. Kaniting banal a kapag masusyan, iabi tala po karing katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan dari Zardas and Luz Medina and family, Frank and May Valdez. Paraking aldorang kebaitan i Ayen Robilios. Paraking special ay intensyon dari Maria Alicia Salenga, April Joyce Sunga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Dick Galang, Jojo and Janet Villanueva, Ella Gomez, Teresa Tapia, Loris Micaela Masangkay, Cherub Kalilung, Maria Francesca Carbonel,
and Anne Mariel Malamog. Paraking malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Father Raul de los Santos, Remigio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Peri Deirit, Eleanor Ventura, Irene Otencio, Nida Villanueva, Pauline Kerr, Josephine Palafox, Emeline Entakaw Inove, Hiroshi Shinohara, Juliet Pamintuan, Lorenzo Lagman, Doktora Reynet Bondok, at ding sablang kapatid tamong masakit, at ding sablang ating COVID king kasalukuyan. Paraking pamanantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Razon at pamilya ng Antonio and Josefina Guevara. Paraking alangangang kapainawan daring kapatid tamong mayang unabye, Di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Felicidad, Mario, Roberto, Edgardo, Robert, Lionel, Leonilo, Richard and Regina, Rodrigo, Nelson, Purificacion, Sergio, Federico, Florentino and Cecilia, Samson and Cecilia Samson, Selvina, Angelina and Marvelo, Baby, Virgilio, Agapito, Serapio, Ernesto, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang ala ng makaga nakakarela at ding sablang mete uli ng pandemic. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ning balang metong kekatamo at king kaligtasan na rin kekatang frontliners laban king COVID-19. Siklawud tapo para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami, aminan mila ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong pie. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kakamatena karing dakalataw. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami, ing makawulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring tawong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyulo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kayusipan at katawan, pasiknan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, humayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkala mo kaya kami, ing grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe,
paraking ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi paraking metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayran na kami, ning pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na yundoning Diyos. Emo sa pisawili ingat rismi keka, king kaguluan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King Legyo ning Ipa at ning Anak at ning Banalay Espiritu. Amen.
Ginoong Yesu Kristo, kekeng makiramdam king banal manong mo, pusong ibuklat banda kang no Ginoo Diyos mio Emmanuel. Otang mititipon laring at wawat mo, karing pusada at syukong nga naming Ginoo. King lagyo na ingig pa, ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ning grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Chuta na king second to the last week ning kasalukuyan ng liturya. Adwa na lang week ding mitatagan. Si Siyentala rin kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko King Diyos, amayupayong tutu. at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, may ipanalangin niyo ko, King Diyos na ginutam. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakalulwa na katam, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa King Bie Alananga. Amen. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Manalangin tamo, oyig paming mayupaya, pasulungan mo sana ingkekeng kasabikan, gawa king kaburyan mo, at sopan mo kaya sanang makakilala, king magligtas ng upaya ning lugod mo. Iti adwan mi kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo. Ang mabibiyat magari kambemot ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Makiramdam tapo, King Amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ako, Juan, dimdam ke ing Ginoo, as sinabi ka nako. Isulat mo iti king anghel ni Iglesia, karin Sardis. Itiya ing sasabyanan nitang ating pitong espiritu ning Diyos at ating pitong batuin. Balo ko ing daraptan mo, balo ko kiisipan da, king mabiyeka, dapot king kamatutuhanan, mete ka. Inya migising ka, at ayusan mo ring bage makatagan ke ka, bayula mibalawsnan mate. Akakit ko king ela paganap ding bage depat mo, king panimanman ning kakong Diyos. Ulinita, ganakan mo nung makanano mong tinggap, ding aral aki kang dimdam. Tuparan mo reti at sisyen mo ing kaya kang pamikasala. Nung eka magbayo, datang kong anting mapanako, king oras ay mo balo. Makanyan man,
ating mapilan ken king sardis, miningat malinis king karelang imalan. Inya maging kayabi ako reti king pamag imalan maputi, uling karapat dapat la. Mipay malanan lang maputi, ring magtagumpe, at ako ilako ring karelang lagyo, king libro ning biye. Kilalanan ko king arapan ng ibpa ko, at king arapan daring anghel, king kanakula. Nung atin kang pamakiramdam, pakiramdaman mo in sasabyaning espiritu karing iglesia. Isulat mo iti king anghel ng iglesia, karin Laodicea. Iti yung sasabyanan nitang makilagyong amen. Ing tapat at tunay saksi, ing penibataning sablang lelanganing Diyos. Balo ko ing depat mo, eka marimla ni mapali. Sana marimla ka o kaya mapali. Uling maligamgam ka, isukara ka. Sasabyan mo, mabandi ko at labis-labis king sablang bagay. Dapot emobalo, king tutukang lipit at makalunos. Kaluluka, lubas at bulag. Inyayuyusok ko keka ing sali kang dalise ginto, bantunya kang maging mabandi. Sali ka namang maputing imalan, ban bitakpan ing makarine mong kalubasan. At sali kang panulong mata, ban manakit ka. Sasabyan ko la at paparusan din sablang kaluguran ko. Inyapin magkapilit ka, at sisyaning kasalanan mo. Lawan mo, makatalakad ko arapaning pasbol at tutok-tok. Nunging ninuman, pakiramdaman na ing siwala ko, at ibuklat ning pasbol. Malawos ko king balena, at makhiyapon kong kasulo na. Lukluk yang kayabe ko king luklukan ko ing magtagumpe. Nung makananong migtagumpe ko, at ngeni makalukluk siping ng ibpa ko, king kayang luklukan. Nung atin kang pakiramdam, pakiramdaman mo ing sasabyaning espiritu, karing iglesia. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit a pakibat. Ing pakibat tapo, lukluk yang kayabe ko king luklukan ko, ing magtagumpe. Lukluk yang kayabe ko king luklukan ko, ing magtagumpe. Ya itang taong alakang atat siya, king pamibibyena. Itang darapat king katuliran. Itang parating magsalitang katutuan. At gagamit king dila na, king kapanyiran. Lukluk yang kayabe ko king luklukan ko, ing magtagumpe. Gagawang makapanasakit, king kayang kakaluguran, at magsalitang kalaraman, keno paman. Detang mamintuking Diyos, nala katulan. Dapot detang king Diyos mamintu at tatakot, ilang kayang igagalang. Lukluk yang kayabe ko king luklukan ko, ing magtagumpe. Itang mamatubo, king kwaltang kayang paparam, at mayasahul laban, karing taong alang kasalanan, ing taong mabibye makanyan, matatagya, at maugun, kapilanman. Lukluk yang kayabe ko king luklukan ko, ing magtagumpe. Talakad tapo, ban parangalaning mayo pabalita. Hallelujah.
Ang pangananyeng kapasalamatan ing Diyos ay pa, kapamilataning Ginong Jesus, at ing amano ning Diyos, labis-labis sanang manatili, karing puso yo. Ginumanatiliya kaya kayo, at kaya ka antimuro. pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Tinaglusya at linabas si Jesus king Jericho, ating meto nga mabandi ka rin, a pamuntok daring talapanyeng ilbuis, ing lagyuna sa keyo, pilit neng boring akit, nung nino i Jesus, dapat pandaki sa keyo. At ene agyong batyon, uli daring keraklan daring tao. Inyamig pauna yang memulayi, at minukyat siya king meto nga duto nga si Kamoro, ban akit neng dumala ni Jesus karin. Pangaras ng Jesus king lugaray dati nalangaya, at nga nang sinabi kaya, Sakeyo, bilisan mong kuldas, uling kailangan kong salangin ni king balemo. May maligwayang kinuldas, at matula ng tinggap pi Jesus. May bulong-bulungan laring sa blang menakit king milyari, ngarang sasabi, makipagbisita ya, king meto nga palpikasala. Tinalakad ya Isakeyo at nga nang sinabi king Ginoo, ing kapit na king pibandyan ko Ginoo, pamye ko karing pakakalulo. Nung sakaling ating kong pirait na ninuman, subli kong makatapat do kaya. Nga ng Jesus kaya, ing kaligtasan, di natangyeni king pibale-baleng iti. Ing taong ini, lahi niya namang Abraham. Uling ing anak ning tao, di natangya, ban pantunanala at iligtas, ding mebating. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Burikeng ausan ing gospel tamong eni, the confession gospel. Bala mo pa mangumpisalya. Bala mo menakit kung mangumpisal kang Sakeyo. Lawen niya ing tauling sentence ning gospel nga nang sasabi, uling di natangya ing anak ning tao, ban pantunanan at iligtas ding mebating. Not only that, but asabi kong bala mo confession gospel ya ing ebanghelyo because of the following. Ing sinabi ng Sakeyo king Ginong Jesus nga na ing kapit na king pibandyan ko, pamye ko karing pakakalulo. At nung ating kong pemorate nan, ninuman, subli kong makatapat awok do kaya. Balo yu po keng kumpisal, inghaus da keng sinabi ng Sakeyo, restitution. Itang sinabi ng pamyena, ing pibandyan na karing pakakalulo, o isubli ng makatapat awok do, ing nanumang ikwana king kapamorate nan, inghaus da kanini restitution. Pota pong mi kasalatam. Potang ing kasalanan niyang pamanako, o pamangwang pera, o pamangupit. Aside from the penance given by the priest, ing mangumpisal, kailangan ng gawang restitution. Kailangan ng gawan ing restitution. Feeling ko mo po kanako ya ini. Kani yameni bat ining restitution keng kumpisalan. Kani yamig originate because of this gospel tungkol kang Zacchaeus. The church came up with restitution. Korapyay Zacchaeus.
Manako, mangupit keng pamanyingil ng buwis, prone king pamanako, prone king pamangupit ing obrang manyingil buwis, malapit king pamanako, malapit king pamangupit ing obrang manyingil buwis, kanita agyang ngeni. Potanging kasalanan pamanakoya, pamangwaya, pamangupit siya, kailangan niyang gawan ing restitution. Eneman mo maigpiting simbahan when it comes to restitution. Uling pwede yang gawan direct or indirect. Pwede yang gawan full or part. Kalupan na ning sinabi ng Sakeo nga na isubli ko ing nanumang pemurayit ko nga na pota ka nung ating tamong kingwa, kinupit, penako. Nung kanong nga sublibeng direct, okay. Maka na yung direct, ibiyeme kitang taong pinaka-pikwanan mo. Ibiyeme kitang taong pikupitan mo. That is direct, face to face. Pero, malagwa kaya katamoy ta. Nya pinsabi ko, maselan o mahigpiting pisamban. Nung may asubling direct, pwede meng subling indirect. Nahanimbo rin ang sabihan ng indirect. Itang ibiyeme, not face to face. Ibiyeme, siguro pwede meng lakwan. Kabud mo niya lakwan without telling him. O kaya naman, pwede meng itapin po without telling him na penakawan me. O kaya naman, ibiyeme ka ring aliwa. Like for example, yung sasabihan ng Sakeo keng Ebanghelyo, pakakalulu. O kaya naman, keng charitable institution. O kaya naman, keng pisamban. O kaya naman, ninumang in need of money. Balikan kaya mo po itang nandin. But may abye direct. Yung kay makarin diabalo na, may nako ka. O kaya naman po, takamuan na ka. O kaya naman, nabalo na, inggewa mo kaya. Nyapin, medyo masakit kitang ibalik meng direct. Pero mayigpiting Santa Iglesia, pwede meng isubling indirect. Kaya kakiting sasabihan ng Sakeo nga na ibiye ko ka rin pakakalulu. Naman siguro kalulu rin mamayad buwis kanita, agyang ngeni. O ba't bibiye na, subli na ka rin pakakalulu. So it is restitution indirect. Kadua, nung nga sublimeng buo, mas masanting itang penako mo. 5 pesos, sublimeng 5 pesos. Milyon, sublimeng milyon. But that is not always the case. Nga na ning mangumpisal, gastos kunepuwa mo. Kunepuwa, balik buo, ala kong pera. Nga na ning Santa Iglesia, pwedeng in part. Nung yaman in part, pwedeng in another form. Nung ala na kang pera, pwede may pamuring ibalik through service. Nung ala na itang buong pera, pwede may pamuring ibalik in part. Pero lawan niya po sa Sakeyus, binalik full. Binalik part. Sibling full. Sibling part. Sibline nga nang sasabi kang Ebanghelyo, isubli kong makatapat a beses, more than full, 4 times keng penako na. At uling mig restitution ya Sakeo, na nung sinabi na ning Ginoong Hesus kaya, nga na salvation has come to this house, and this is what it means to be a son of Abraham. O iniing irony na ning Ebanghelyo. And I guess this is also the good news of the gospel. Jesus coming to Zacchaeus' home.
Jesus coming to Zacchaeus' home turned into Zacchaeus coming home to God and coming home to himself. In coming home to Zacchaeus ng Jesus, maging yung coming home to God ng Zacchaeus. In visitation na ning Ginoong Jesus kang Zacchaeus, maging yung reconciliation ng Zacchaeus king Diyos. Talakad ko puing karaniwan lalako na sigla ingbiye gagawang makabaing oras, makapagaling obra at marimling pamaglakbe. Aduan tamo king Diyos, so panakatamo lumaban karing kaniting makasinda ka kasalang nga tamo ngening manalangin Ginu parati kesanang sabik sumuyo. Ginu, parati kesanang sabik sumuyo. Para karing obispo at pari, kapilan mansana, era gagampanan ing karelang banal a katungkulan, king bilisan at kayalan sigla, ang tiwaring ban milabas mo, ipanalangin taking Ginu. Ginu, parati kesanang sabik sumuyo. Para karing talaturo, kapilan mansana, ela sasawang mumulit karing bagay tuturura, uling ing pamiyulit, maragul na yung daki ning edukasyon. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, parati kesanang sabik sumuyo. Para karing religyoso, kapara karela, meging karaniwan namo ing dapat da. Iwaksira sa iti, ligising la, bayo yadatang ing Ginu, anting metong amapanako, bandalawa na la. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, parati kesanang sabik sumuyo. Para kay katangan, nanuman ing daraptan tamo, parati tasanang daraptan iti, para at kambening Ginong Jesus, parating ating kamalayan, kingkeyang alang likat, at malugod a pangayatyo, ipanalangin taking Ginu. Ginu, parati kesanang sabik sumuyo. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan dari Sardas at Luz, at Frank and May, kambeding karelang pamilya. Tanggapan na mo naman sana ning Diyos, ing kapasalamatan ning mag-birthday Ian. Pagkalam na sa special intention dari Maria Alicia, April Joyce, Mary Manette, Paldeng family, Mariel, Joselito, Dick, Jojo at Janet, Ella, Teresa, Loris, Micaela, Cherub, Maria Francesca, Anne Maria, Lati, Aiza, and family. Para king speedy recovery, good health, and healing dari among Raul, Remio, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Pauline, Josephine, Emily Natitakaw, Hiroshi, Juliet, Lorenzo, Rainiet, ding sablatang kapatad ang masakit at ding sablang kapatad ay ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabet protection ng banal na espiritu king pamilya ng Ani at king pamilya ng Antonio at Josefina. Para king kaligtasan tamo at king kaligtasan na rin kaya katang frontliners laban king COVID. Natiyuli no sana king kayaryan ng maligaya ring kapatutang Miang Ubie, Manuel, Teresita at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Felicidad, Mario, Roberto, Edgardo, Robert, Lionel, Leonilo, Richard at Regina, Rodrigo, Nelson, Purificacion, Sergio, Federico, Florentino at Cecilia, Samson, Selvina, Angelina at Marvelo, Baby, Virgilio, Agapito, Serafio, Ernesto, Dennis, ding sablang kaladwaking purgatorio, at ang kaladwang alang makaga nakakarela, at ding sablang mete uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, parati kaya sanang sabik sumuyo keto. Ngayon yadwan tamo ing sarili tamong kapagnasan.
Ginong Jesus kapilan man, era eka menabuking karaniwan, nuneti paran mong lubos, akaganapan ning sabla mong katungkulan, uli na ning maglapo mong lugod. Katman mo keking lugod mo ban, atok yan ming bakas mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kakatamong dawon, matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning Ginoo, iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Diyos ning lugod, manano na sanang iting sakripisyong yang pangmi, bilang kapamintuan, king kaya kang kautusan, pasik na nga na ing kaya kaming kapagnasan, maging tapat king kaya kang amano. Itiyadwan mi kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo, At kaya ka, Antimor, iyat nayo ding puso yu, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o yigpa Diyos king alanang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristo a kaya kaming ginu. King lugod kaya kayang lelangan ing tao. At inyang mga intulid diyang miparusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos. Kambering sa blangkoro, ding angeles ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, makiyabe kami nga lang tuknang babya kapuryan kaya kat nga mingening kakanta. Banal ka o Ginoo, mitnuya ing banwa, mitnuya ing yato, ing kekang ligaya. O sana, ing kakatas, kataasan. O sana, ing kakatas, kataasan. Anuan ing daratan, king lagyuning ginuon wan iya. Anuan ing daratan, king lagyuning ginuon wan iya. O sana, ing kakatas, kataasan. No sana, ing kakatas, kataasan.
kapin banaloyig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampumi, pabanalan mo sana, dening ayin king espiritu mo ban, para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon, kusang loob, king pamaylas at kamatayan, king waneing tinape, at pepasalamat ya kaya ka piraso ne, at binyane ka rin kayang disipulo, nga na tanggapan yeti, ikongan, at kananye. Iting ka na akong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman, kaibat na ningapunan, kingwane ing kalis at pasibay yung pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan yeti ikongan at minumko kaniti. Iting kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para ka ring sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Sublimong medyen, kami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, kami yang paninayan. Amen, Amen, Amen. Inyang yan igaganakan miyoyig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye, ning anak mo, darawon miya keka, iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kami, matang pangtalakad arapan mo ban, sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikami nga sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o yigpaing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyatu, ban mi ganap yaking lugod, kambening kaya kaming Papa I Francisco, ning kaya kaming Obispo I Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepaynawan at manenayang pangasubling ye, at ding sablang mayangon na king bie. Tanggapan mo sa king maligaya mong arapan, lalong-lalo na ring miyango biya panalangin mingeni. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya alananga. Ban kayabe ng Mariaing Birhenin doning Diyos, kayabe ng San Jose at kayang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburyan, king kekabanan ning panahon. Puriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya igpang mayupayang tutu kagum ning banalay Espiritu. Pupurian dakat parangalan manggaman king alananga. Manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa karing amanong tiruna kaya katamo ning Ginoo.
pagkayaran mo, may pamintuan yung loob mo. Ketiking yato at timbanwa, may pamintuan yung loob mo. Ingka ka na ni Aldo alto, ibiemo que kami, ingaldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding sa lami ke ka. Anting pamamatawad mi, gari ikasalake kami, emo ke ipa isaw ing tukso, nunne ikabuski maro. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaw paning kakang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. May mo, sana babalik danding kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. Pamayapan me, ampon bilugan, agpang king kaburyan mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alananga. Amen. Ning kapayapanan ning Ginoo manatili, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tangeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan, ibigay mo ing kapayapan. Niyo ing kordero na ning Diyos, niyo ing midalakoking kasalanan na ning yato, noon na ring mayayawos kingapuna na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat iyagkas niya mo, ingamano mo, kumayap na ako.
yaing Paskul ko, yaing Ginoo, yakamo, ing pandigo, ing Ginoo, yang Paskul ko, yang mga mo, king kakulangan, kapilan man, eko kagisan, ang uling sabla, kaya manibatan, yang pangnaing sikanan, kaladwa at katawan, king matuli adalan, darin ako papuntan, yaing Pasul ko, yaing Ginoo, yakamo, ing pandigo, ing Ginoo, yang Pasul ko, yang mangat mo, king kakulangan ko kabilang man, eko kagisan, huling sabla, kaya manibatan. Please kneel for the prayer of Saint Pio of Pietrelcina. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late, and the day is coming to a close, and life passes, death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrow. Oh, how I need you, my Jesus. In this night of exile, stay with me tonight, Jesus. In life with all its dangers, I need you. Let me recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of your heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation, because I don't merit it, but the gift of your presence. Oh, yes, I ask of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for, your love, your grace, your will, your heart, your spirit. Because I love you and ask no other reward, but to love you more and more.
With a firm love, I love you with all my heart while on earth and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Please stand. Manalangin tamo. O Diyos sa mayupaya, kaniting Eucharistia, pigkalog mo, kaya kami ing tulaning pamakirake, king biemo. Papanatilyan mo kaya sana, harapan mo. At mo sana paintulot, ing mikawani kami keka. Itiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bukas siya magumpisa ing triduum ning Kristong Ari, Miracles, Webis, Biyernes, ing ginuma natiliya kaya kayo. At keka ang timuro. At bendisyon na kayo ning Diyos, mayupayang tutu, ing igpa, ampon, ing anak, ampon, ing banalaya Espiritu. Amen. Kaya katamong misa midawon na, umena ko king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Salve